Oh, sí, por eso Dios manda todo lo esto, pura bendición, mijo. Ay, bebé. A ver, vamos a ver, si eso es un trueno, es que las mujeres todavía son fieles. Uy, what the fuck. Más acabé de decirlo y se oyó como un trueno. Que si sale que un trueno, que todas las mujeres son fieles. A la verga, güey. Confirmado, ahorita 2026 ha cambiado la cosa.